Bíó eða eitthvað? Já, ég til þess. Doktor Cinema er nýtt smáforrit sem sameinar upplýsingar og kaupferli kvikmyndahúsa á einn stað. Smáforriti veitir aðgengi að upplýsingum kvikmyndahús og sýningum ásamt nútímalegri lausn fyrir kynningar á væntanlegum kvikmyndum. Jó, hei Helga. Já, þetta hengi hann. Halló. Helgi, blessar, fannur grina. Já, blessar. Við Danni vorum að pæla að fara í bíó. Já, hljóma vel. Var ekki Shazam á leiðinni? Shazam? Er hún komin út? Nei, hún kemur ekki fyrir í desember. Hún kemur ekki fyrir í desember? Varstu búin að sjá trailerinn? Já, klikkaði trailer, sko. Þegar valið væntanlegt í bíó á neðstu valmyndinni, kemur fram listi sem sýnir úrval þeirra mynda sem eru væntanlegar til landsins. Hver mynd fær sinn titil og dagsýningu hvenær sýningar hefjast, ásamt þeim kosti að horfa á stiklu myndarinnar. Einnig hægt að ýta á myndina og fá þar leiðandi ítarlegri upplýsingar. Og ef í boði, koma fram fleiri stiklur hér. Hvað með Amsterdam? Ég vil hitta hann finnir þú. Þetta annar eru bara í Amsterdam. Já, í hvaða bíó eru það að spája að fara? Þegar valið kvikmyndahús í neðstu valmyndinni, kemur fram listi sem sýnir úrval þeirra kvikmyndahúsa sem í boði. Þar sést nafn kvikmyndahúsins á samt hlekkin og þeirra heimasíðu. Hvað er hún sín? Álfabakka. Álfabakka? Er ekki lúxusalur þar? Er lúxusalur? Já. Já, það er lúxusalur. Þegar búið er að velja kvikmyndahús úr listanum, koma fram þær upplýsingar sem að kvikmyndahús hefur upp á að bjóða. Þar má finna staðsynningu, nánar upplýsingar og lýsingu kvikmyndahúsið, einnig kemur fram símanúmer og vefsíða. Og hægt er að ýta á takkana til að fara inn á viðeigandi svæði. Hvenær viljum við að fara? Hvenær erum við að fara? Bara upp bara átta, ekki slis. Bara upp bara átta. Já, hérna á ég ekki bara að rúlla niður og kaupa miða, þannig að við eigum alveg örugglega miða. Hvert kvikmyndahús geymir úrvala myndum sem í sýningu hjá sér. Þar kemur fram aldurstakmörk myndanna, titill ásamt útgáfari og þeir flokkar sem myndin fellur undir. Ef myndir valin úr listanum, birtist síða myndarinnar sem geymir ítarlegri upplýsingar. Neðst á síðunni er einnig hægt að horfa á stiklu myndarinnar. Sýningatíma má finna á miðri valmynd ásamt hlekk sem tekur viðsetavinni áfram á sölusíðu kvikmyndahúsins, þar sem ganga má frá kaupum á miða. Þetta hann er búin að því. Ok, já, snillt. Herðu, hérna, þá bara sjást við þar. Sjást þar. Doktor Cinema. Meiri skemmtun, minna vesen.